Beni kiseke imikino irangiye kano kanya. None nitangirira. Cyane rwose. Wow. Gute? Gute? Hako none uyu mukobwa. Okay. Kambwire how the story is. Umunsi mvanga ko narapora. Naraje pora rasinzira. Nta kintu kimwe twakoze. Na prudence ninjye wayicaye ku shati bwanjye nishira hari yandagenda. Nyimara kuva hano umusore nagiye kwa n'umusaza wa Eva. Nagezeyo ndasinzira. Mbyutse nsanga ntambaye ubusa so it means ko ndanwite ni musaza. Oh wow. So nengeje ko parasohoka mana kamiza amafaranga nka paraswap. Hold on. Are you fucking serious? Ufite inda ya musaza wanjye. Kutangaye nkari kiremba datera inda. No way. Hold on baby. None. Ahubwo rero nta n'impamvu yo gukora swap. Ndamuhamagara umwana agomba kumubyara. Mva nkubwire rero teta. Ukuru gutura nyumve neza. Ndi gipfamo. Kira gicucu ngo ni musaza wawe. Gutekereze ko njyewe keza ntakibyarira. Kuko ufite izamu utsindwamo, ufite iryo ntsindwamo. Twese igitego cya kwinjira anytime. So ucunga izamu ryawe ncunga iryanjye. Ikindi kandi abahungu bose ubwo twirukanka inyuma batwiga ko badukunda kubera ubwiza bwacu. Open your eyes please. Hakurina ariko bose bagufitiye ikintu rukundo. Araza akaryamana nawe, akaryamana nanjye afite n'undi ari burarane mu rugo. Tuza. To mind your own business. Tuza. Utazapfa usanje nawe. Iyi ntago ari business yawe wenyine rega. Hajemo n'imiryango. Nagira ngo nkubwire ngo ibigusaze bigukubita hirya no hino nibikoshye byose ubiturishe uwo mwana azavuka nta kindi kintu njya mburana nawe. Urabizi kuva kera sinjya mburana. Come on. Shaka utazikipikirana. Nkekada. Ese ngenda burana nawe ubundi. Game utizazemo bro. Wow. Izo game natwe rero hari aba legend muri zo. Okay. Don't think you are the best, babe. High five. This is Kigali. Keep shining anyway. Thank you. Ndumiye guko. Wow. Tanishimye anyway. Ushimite. Ukuntu umukobwa mwiza nkagiye kutubyarira. Wow. Kira mutu na muzigo wake. Muzigo wake nini? Sawa uzamubyara. Ibyo kina nabyo nabyo zibda. Fara kwinjira mu zete ukarangiza ibyacu mu buzima amafaranga akagendera. Utazi. Sawa. Ako pole. Si. Akundi wamuhamagara. Chance. Beni kiseke imikino irangiye kano kanya. None nitangirira. Cyane rwose. Wow. Gute? Gute? Hako none uyu mukobwa. Okay. Kambwire how the story is. Umunsi mvanga ko narapora. Naraje pora rasinzira. Nta kintu kimwe twakoze. Na prudence ninjye wayicaye ku shati bwanjye nishira hari yandagenda. Nyimara kuva hano umusore nagiye kwa n'umusaza wa Eva. Nagezeyo ndasinzira. Mbyutse nsanga ntambaye ubusa so it means ko ndanwite ni musaza. Oh wow. So nengeje ko parasohoka mana kamiza amafaranga nka paraswap. Hold on. Are you fucking serious? Ufite inda ya musaza wanjye. Kutangaye nkari kiremba datera inda. No way. Hold on baby. None. Ahubwo rero nta n'impamvu yo gukora swap. Ndamuhamagara umwana agomba kumubyara. Mva nkubwire rero teta. Ukuru gutura nyumve neza. Ndi gipfamo. Kira gicucu ngo ni musaza wawe. Gutekereze ko njyewe keza ntakibyarira. Kuko ufite izamu utsindwamo, ufite iryo ntsindwamo. Twese igitego cya kwinjira anytime. So ucunga izamu ryawe ncunga iryanjye. Ikindi kandi abahungu bose ubwo twirukanka inyuma batwiga ko badukunda kubera ubwiza bwacu. Open your eyes please. Hakurina ariko bose bagufitiye ikintu rukundo.
araza akaryamana nawe akaryamana nanjye afite n'undi ari burarane mu rugo. tuza Mind your own business. tuza Utazapfa ubusange nawe. iyi ntabwo ari business yawe wenyine rega, hajemo n'imiryango. Nagira ngo nkubwire ngo ibigusaze bigukubita hirya no hino n'ibikoshya byose ubiturishe, uwo mwana azavuka. Nta kindi kintu njya mburana nawe, urabizi kuva kera sinjya mburana. Come on, Shaka utazi ikipe kinana. ntekada ese ngenda burana nawe ubundi. Game tuzisaziyemo bro. Wow, izo game natwe rero hari abari legend muri zo. Okay. Don't think you are the best babe. High five. This is Kigali. Keep shining anyway. Thank you. Ndumiwe guko. Wow. Tanishimye anyway. Bishimiye. Ukuntu umukobwa mwiza nkagiye kutubyarira. Wow. Kila mtu na muzigo wake. Muzigo wake nini? Sawa, uzamubyara. Ibyo ukina nabyo nabyo ushobora zibda. kwinjira mu zete ukarangiza ibyacu mu kwezi amafaranga akagendera. Utazi. Sawa. Ako pole. Si. Akundi wamuhamagara. Nshanze.